Tsis no na, rau tau li no ces noj xwb no kuv tus me ntxhais mob tshaj plaws tsis plaj ntsis no. No yog ntses, no yog cov cauj ntsws, cov no yog cov txuj lom thiab pais lwj, cov ntawd no yog qhaub poob, tais no yog mov na. Peb noj kiag na. Tsev muab suam no ces yus muab ci ces tias nqhis phaj pas no ces yus rov qab muab ci noj phaj pas dua na. Yus saib seb yuav ua li cas noj na. Tso kuv yuav mus de ib qho txuj lom nram vaj coj los noj phaj pas, nqhis ntses, nqhis phaj pas li na. Ntses na, ci ntses no, ci lawm siav dab rhuv na, qab tiag tiag li na, siav, siav dab rhuv na, dab rhuv. No siav dab rhuv muab tshem kiag na, ntxim qab tiag tiag li na. Ces tsis no kuv yuav los raug cov txuj lom no thiab cov phais lawj tom no xwb na. No na, los raug cov txuj lom no npaj noj phaj pas. No, Koj de ntau rau koj niam. Noj tsis tas npaum ko li os. Qab tiag tiag li na. Tej daim loj tiag. Ntxim qab tshaj plaws na, cov phais lawj na. Phais lawj mus noj tshuav phaj pas na. Nyas no tsis tau muaj zaub ces phais lawj ntej na. Tsis tau muaj xas las. Cov phais lawj no tsis tau tshuaj ces lawv tshuaj ob tom na. Rau thiab lub xwb kuv twb tshuaj tawm tshuaj tawm xwb. Tsaug tom thib ob na. Kuv tsis muab tshuaj kom huv huv na. Tshuaj kom huv huv thiab. Koj xwb koj niam noj tsis tas li os. Muab qhov ko tsaug cia xwb. No na, tej cov ntxim qab xwb na. Npaj rau mus noj xwb. Npaj rau mus noj na. Rau tau li no ces noj xwb no, kuv tus me ntxhais mob tshaj plaws tsis plaj ntsis no. No yog ntses, no yog cov cauj ntsws, cov no yog cov txuj lom thiab pais lwj, cov ntawd no yog qhaub poob, tais no yog mov na. Peb noj kiag na. Kuv tus txiv siav nws noj mov nplaum, tais tom no yog mov nplaum. Peb noj ua ke na. No na, noj li no xwb ntag na. Nrog peb noj ua ke na, ntxim qab tiag tiag li na. Kuv tus txiv siav noj kiag no. Puas qab na? Hais tsis laib lus li na. Tsis hais lus li puas qab na? Qab dhau hais tsis laib lus li na. Qab tiag tiag li na. Qab tiag tiag. Qab tshaj plaws li na.